at first light cheann McIlduff in Crescent Arts Centre in first Ciara McCrickard. Cheann chuir ar an stíl cheol agat in first light. Sin Jackar rá sta cheol traidisiúnta le Meascán nua-aimseartha agus le chorú uair agus nua-aimseartha ar na seiteanna cheol ach go bunúsach cheol traidisiúnta féilech. Tá lán car jogging agus bíonn daoine éagsúil nocht a Paul Míhanling as ardán agus go minic bíonn Tony Burnling as bailile clia agus Ruben agus Michael agus so tá muidir gobar le Meascán mór daoine sár ceoltarí idir lig agus tá sé forras a ddífisin síosteach linne, tá sé beidir go bh níos deachar daoine síosteach losin, bud buine me John soltas as ar good ceol agus ar go jam lo lig. An bhfuil próses scríbhneoirt a faoi lethbh? Is dóigh mé mis lig déanna commodore go héanach, so bíonn John McSherry déanna commodore ar PC ceol agus bíonn héin agus bíonn McIlduff a cumú agus an sin nar hagamid le céile le set a chothú chuirmid beidir condom a chuid písa le písa a chuid John agus písa tradiisiúnta, so Meascán mit suas ó bhí mar sin. Rinne mé go amhráin ar an album idir cheann agus Courting as a Pleasure, so ar an tradiisiúnta. Agus bhfuil amhráin is fearr leat ar an album? Cheann ar an faoi condaí ionstraimíocht ann agus is maith am an leogan atá taifeadálgainn fuair mé ó Antín Dónalaí, Pádraigh Hilhain, leogan Gaeilge agus Béarla. Tá scéal jazz an agus tána fachlínta jazz agus an fuam ar nua. Agus ó go béirba agus ó ar leandú is ó sé mo grí tá trom is brona. The quiet land of Erin. Nervhí mé níos áige, thosaigh mé ag fólam na hárán ó aíonna difriúla ó cúgaáilú. Tá mé deanamíocht ar an Gaeilge a bhhailú faoi láthair, so tá mé géirí níos mó ólam agus cinneal bailíochaine chur le chéile dú haon. Bhfuil mór an aithriútága ar na legan go bio dhéanann sibh ar na hárán? Tá an áiteanna airí bagad níos mó a bhíonn tú muthe giga le seiteanna agus le órán aithríonn rudaí gitabag agus sin tú ó beidir mar seo gitabag níos fearr agus beidir go deach seo dhéanamh, so airí bagad agus an sin nuair haon tú rás agus éisiann tú leis an cearnaí tegann tú ó gnearn tú aithriú ar rudaí agus nachfuil sé díoch mar an ggéine, so tarlaíonn sin gnádaithe. Inis rééis bíon nar bhíonn tú ag bhaint soltas an tar an cuirintí níos mó is Jackson ó an beidir nach bhfuil deanta go mar an album. Tásúlagan go mbuí daoine soltas an ceol agus ar go smuoiti ó hiú na cóirithe agus na seiteanna agus bíonna gcónaí neart crack a gcíine ar an státe, so tásúlagan go gnéonn sin trasta.